¿Sabías que el locro se prepara en diferentes países? Y esta es la versión peruana. Doramos una cebolla por aproximadamente 5 minutos, luego agregamos 2 dientes de ajo picados finamente y lo dejamos por 5 minutos más. Le pedimos a nuestra casera un sol de ají amarillo licuado y lo agregamos. Y le damos 5 minutos más. Ahí mismo agregamos el zapallo macre. También agregamos papita blanca y papita amarilla. Lo tapamos y lo dejamos por 25 minutos aproximadamente. Cuando ya tenga esta cremosidad, agregamos las habitas, arvejas, también agregamos 4 rodajas de choclo, un poco de sal y movemos todo. Una ramita de huacatay y lo dejamos servir. Ahí mismo agregamos el quesito fresco, movemos todo, corregimos la sal, un buen chorro de leche, mezclamos todo y listo.